سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Imperatief. Deel 2. Imperatief 2. امریه یا امر کول دوهمه برخه. Scheer je. Scheer je. ګیره دې کله کړه. Was je. Was je. ځان ووینځه. Kam je haar. Kam je haar. ویښتان ږمنځ کړه. Bel op. Bel op. زنګ ووهه. Begin. Begin. پیل وکړه. Hou op. Hou op. ودرېږه. Laat dat. Laat dat. هغه پرېږده. Zeg dat. Zeg dat. هغه ووایه. Koop dat. Koop dat. هغه واخله. Wees nooit oneerlijk. Wees nooit oneerlijk. هیڅکله بېایماني مه کوه. Wees nooit brutaal. Wees nooit brutaal. هیڅکله سپین سترګي مه کوه. Wees nooit onbeleefd. Wees nooit onbeleefd. هیڅکله بېادبي مه کوه. Wees altijd eerlijk. Wees altijd eerlijk. تل صادق اوسه یا تل رښتینی اوسه. Wees altijd aardig. Wees altijd aardig. تل مینه‌ناک اوسه. Wees altijd beleefd. Wees altijd beleefd. تل خاکساره اوسه. Wel thuis. Wel thuis. کور ته په خیر ورسېږي. Let u goed op uzelf. Let goed op uzelf. خپل ځان ته ښه پام کوه. Bezoekt u ons gauw weer? Bezoekt u ons gauw weer. په مهربانۍ سره موږ سره بیا ژر وګورئ. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Imperatief. Deel 2. Imperatief 2. امریه یا امر کول دوهمه برخه. Scheer je. Scheer je. ګیره دې کله کړه. Was je. Was je. ځان ووینځه. Kam je haar. Kam je haar. ویښتان ږمنځ کړه. Bel op. Bel op. زنګ ووهه. Begin. Begin. پیل وکړه. Hou op. Hou op. ودرېږه. Laat dat. Laat dat. هغه پرېږده. Zeg dat. Zeg dat. هغه ووایه. Koop dat. Koop dat. هغه واخله. Wees nooit oneerlijk. Wees nooit oneerlijk. هیڅکله بېایماني مه کوه. Wees nooit brutaal. Wees nooit brutaal. هیڅکله سپین سترګي مه کوه. Wees nooit onbeleefd. Wees nooit onbeleefd. هیڅکله بېادبي مه کوه. Wees altijd eerlijk. Wees altijd eerlijk. تل صادق اوسه یا تل رښتینی اوسه. Wees altijd aardig. Wees altijd aardig. تل مینه‌ناک اوسه. Wees altijd beleefd. Wees altijd beleefd. تل خاکساره اوسه. Wel thuis. Wel thuis. کور ته په خیر ورسېږي. Let u goed op uzelf. Let goed op uzelf. خپل ځان ته ښه پام کوه. Bezoekt u ons gauw weer? Bezoekt u ons gauw weer. په مهربانۍ سره موږ سره بیا ژر وګورئ. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.